Itu rawang pule ya? Wow, wow, wow. Mane? Bukan ikan, ikan, ikan. Sebelah situ masih rame ya, Bang? Ada kan? Pasar Lime kan ni? Ya. Bapak, Bapak. Banjir, banjir. Banyak pakai motor. Jalannya ya. Yang muslim lah. Banjir. Banjir. Itu lah peninggian jalan juga. Eri. Hah? Perlu di jalan, nak? Perlu. Mane ni? Mane? Ayo nah, pawange nah. Ikan tu nonton lokak ikan nah. Banyak bae yang rusak motor tu. Lah rame ni dak sampai situ. Sampai ke ujung tu. Au, au, au. Berangkat, awas. Hah? Anyut. Lah rusak. Anu lah. Pondok hap lagi ujung tu lah hilang. Rumahan pula saya dalam masuk. Masuk, masuk pondok, ke sana dalam pondok rumah.